Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija yenda manji nanga ngadi zonyadi sasikulijani kumbolo magari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwazuga bwaji nanga hata mziledio kukulijani kulinji tikudalila inu Ogulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usauga kulilabe nanga solora ledesi yaoni. Tikulandireni ku programu yotsiriza sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Asia Times. Dzina langa ndi Elvis Wahowa. Tabweranso pano tikambirane nkhani zokhudza dziko lino. Ya lero ndi yokhudza zimene zachitika kwa Nsundwe ndi komanso kumpingo kulilongwe kumene apolisi komanso asilikali aboma ankhondo a dziko lino anapita kumene kukachita ma operations yawo. Ndi tifuna tidziwe kuti amakatani kumeneko komanso zimenezi zotanthauza chani chifukwa ena kufunsa mafunso ambiri amene ena mwa iwo tili kufunsireni pano. Tikhalenso ndi atolankhani athu Charles Jingini, Osman Galiandi komanso Bernard Mohone. Tiyambe kuwalandira alendo athu pa line ipa. Tili ndi Alfred Chimtere amene amalankhulira apolisi mdziko muno. Achimtere, mawa wabwino, tikulandireni ku programu ya kulinji. Halo Achimtere, mukudiva? Tiliso ndi Sheriff Kaisi yeseke kumene tione kuti tingathe kumvana ndi Sheriff Kaisi. Sheriff Kaisi amatirira manga pa nkhani za security. Akaisi, mawa bwino, mukundimva? Ine ndikumva ndikuina consent ya itakulandirani ku programu ya kulinji komanso tili ndi Wanda Msisia studio muno. Wanda, tikulandirani programu ya kulinji mawa bwino. Ndatukuza Elvis. Zikomo. Ndeti ambe ndinu Kaisi, nkhani mukuitsata bwino zimene zachitika kwa Nsundwe komanso kumpingo, koma mwina funso yamba kukhala kunena kuti kodi mukamati joint police and MDF operation chimakhala chani mukamba nkhani za security? Ziko kumbiri every so Wanda ndi yonse pamene kupoko ndori kusamba kuti tipereke moni kwa Malawi yonse mawa lero. Ndifunso labwino kwambiri komanso programu ndi yabwino sajonena kuti ithandizira kwambiri mina kuchotsa vijana ndi misconceptions kapena kuti mina kuganizira chinthu mmene chisali choterocho. Mmene tena kudziwa njonena kuti malingana ndi malamulo a dziko la Malawi Constitution anapereka mphamvu mabungwe achitetezo angapo amene akamagwira ntchito yawo amayenera kunena kuti adziwike ndithu momveka bwino kwa Malawi kunena kuti amenewa they are mandated by the Constitution kuti akhoza kugwira ntchito. Mukapita mu buku limeneli la malamulo a dziko la Malawi mukapeza kunena kuti akunena mu nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa Malawi Defence Force imene ili ame ya dziko, komanso mukapeza kunena mu nkhani ya Malawi Police Service
amene amagwira kwambiri nkhani za chitetezo cha mdziko komanso mukapeza nkhani ya Malawi Prison Service amene amene akhala ngati amasokoneza malamulo amakawasunga ndi amenewa. Komanso mukapeza nkhani yokhuzana ndi aina amene amayang'ana za immigration. Mapano kwenikweni tizimeza akuluakulu awiri amenewa, Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service. Amenewa ndithu anapatsidwa mphamvu zoti ayang'ane chitetezo cha muno mdziko. Malingana ndi kagawidwe ndionena kuti Amalawi ame amakhala ngati kuti ndi overseer amene amayang'ana tsopano chitetezo chonse kuphatikiza kuyang'ana chakunja komanso ngakhale kuyang'ananso kuti kodi Malawi muno zikukhala motani. Koma amene anapatsidwa kwenikweni zoyang'ana imene timati internal security ndiye timanena tsopano pamenepa anzathu Malawi Police Service. Ndiye tikamanena kuti joint operations ndimafuna kuti ndakumbutse Amalawi zakhala zikuchitika mbuyo monsemu koma pamene imadzafika March 2017 Malawi Police Service komanso ndi Malawi Defence Force anasayinirana pangano ndithu lonena kuti akugwira ntchito zawo mujamati ma cooperation mothandizirana kuyang'ana ndithu ntchito zokwana zingapo kuyambirira zinati chionera kuti azipanga joint operations aziphatikizana akamagwira ntchito zawo akhoza kuchitiranso maphunziro awo ajamati training limodzi komanso akhoza kupanga exchange of personnel inani kuti ngati pali pofunikira ku polisi mwina apite ku ama akachiteko zina ako ame apite ku polisi akachite zina izizi ngakhalenso mwina kwa kupanganso timanena kuti joint use of equipment kuti mwina akhoza kutenga zina zimene akhoza zifuna polisi kuchokera ku ame kapena zimene zikhoza kufunika kuchokera ku ame kubwera ku polisi zikhoza kuchitikanso zimenezo. Imeneyi inali 2017 koma kuti Amalawi akumbukire bwinobwino izi sikuti zangoyambika pompano ayi mbuyo monsemu apa amapanga formalize chabe kunena kuti kukhazikitsa tsopano kuti pali nakukhale mgwirizano wotachita kusayinirana koma formally amene informal zakhala zimene zikuchitika ndithu maoperations ambiri ntchito zambiri zimene anthu amagwira limodzi. Ine machidule ndingonena pano kunena kuti anthu tisasokonekere kwenikweni ngamanena kuti joint operations tanena kuti ndikugwirira ntchito limodzi izi kuna kulikonse sizimaganizidwa pakati pa ma-government agencies either a security kapenanso any government institutions imikhoza kugwirira ntchito limodzi amakhala agreement imene asayinirana kapena ndi zina chifukwa cholinga chake tanena kuti Amalawi Police Service ikuonetsetsa kunena kuti mdziko mukhale kuti muli bata ndi mtendere pamene Amalawi Defence Force amakhala kuti pantchito imene amapitirapo patsogolo pang'ono kuchoka mdziko muno mwinanso nkumaona kuti kodi dziko lakuti ndirakuti likafuna kuti litipambire upandu tingachite bwanji kuti titeteze Amalawi. Tsono onsewa mukayang'anisisa definition ya ntchito yawo ndiyofuna kuonetsetsa kuti Malawi ali ndi bata ndi mtendere kuteteza zamangapezeke Malawi muno kakhala kuchokera kunja tsono kuti abwere anene kuti lero ntchito iyi yakula tigwirire limodzi nzosala kuyika malingana ndi malamulo adziko komanso amene amayang'ana ntchito zakuluakulu awiri amenewo. Wanda akuti isi chachilendo kuchita zinthu ngati zimenezi koma amene iweyo nkhani unayona bwanji chifukwa ena amati kwansundwe ndi wakumpinguku ndi madera okuti mbuyomo 2019 alesi akudziwa kuti kunali nkhani kumeneko zoonetsero zipolowe samagwirizana ndi zotsatira za chisankho chimene chinalipo nthawi imeneyo ndiye nkupezeka kuti mpaka na amenso apitako apolisi oyinde timaona kuti amapita madera koma ame onse kupitako kumenekoko iweyo nkhani unayilandira motani prime? Ndigwirizane nawo ndi akaisi imene ayambira nkhani kuona IMDF ndi apolisi akugwira ntchito limodzi. I think ine kuzoona koyamba inazona was that 1993 ngati sakulakwa Operation Bwezana, I think something like that, where we saw MDF taking a leading role kulowa ndithu kuona kuti akubwera kuti afuna kugwira ntchito mpaka na kumafika mpaka na nyumba zanthu. Now, I think kuchoka pamene kukhala kuchitikano ma joint operations ambiri. Koma mwina funso limene limabwera limakhala kuti kodi chapanga trigger ndi chani kuti kukhale joint operation ndi chani kodi pali any security risk zolinga ndi chani. I think zimene zozo zimene mwina anthu amafuna kuti ayankule kupereka background pang'ono imene wanenera kuti kunsundwe ndi kwa mpingu kumene kupaja nthawi nake di kumapanga zovuta mpaka na wapolisi unakadata yako moyo wako umene ukira. I think in 2019 there about kuchitika ndithu ma demonstrations nthawi imene yoyo. So
pali rumors mafuna so kuti afunse maka muna azathu americana program ene apolisi maka kuti anthu ena nkona kwawo wakhala kumamveka mphekesera zina zake kuti ayi khanga ta polisi ali mchikonzero funa kumutenga amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso wangu khala kuti ndi president opuma kumene nde kumapezeka kuti kunyumba kwa amenewo kumakhala mukunena achakwera yes makhala anongati masapota zawo amene amakakhanga akupereka chitetezo nyumbako kuphatikizapo mwina nda chitetezo amene amapereka kumeneko yes nde ena nkona kwawo amona to I think amene akumatanthauzira nkhani imene akuonera so itabwera kuti timve zona zene clarity kuti aikhangati anthu amene wawa amachokera ano madera amene wawa paja nthawi inake kumamveka kuti kunsundwe mpaka nati kuli barracks Nsundwe barracks kapena akuchokera kumene koko so anthu akupanga connecting nkhani kuti mwina panopa joint operation ikufuna kuti kathese timagulu timene tita kunsundwe ndi kwa mpinguku ndicho linga chokuti pasogolo patakhala kuti mwina pali malingira lero ofuna kuwatenga our president MCP pasakhale anthu ena amene akhuza umakhala ngati kuti akukhala ndi mphamvu mene ndanenera izi ndi nkhambakamwa mphekesera zimene tikufuna ano kuti ife sitimatenga mphekesera kukhala ngati mbali imodzi yomafalisa mphekesera bwanji nkhani iti ibwerese pambalambanda tikambirane timve chabwino nde achimtere timavutika kuti tivane nawo pa line pakoma ndiyesa pano ndithu ali pa line achimtere mukundimva mawu abwino ndikumva moni walose imoniso nkhani ndi imeneyi mukuidziwa kale koma ndikufuna kuti mwafotokozera Malawi makatani kapena akutani mukutani kwa nsundwe ndi kumpinguku kumeneku kuli operation yomwe ikuchitika imene tikugwira apolisi komanso ndi support ya chokera ku MDF monga amene anenera oyankhula oyambachi takatulanda malipoti ambiri toka kutera kumeneku komanso madandaulo mobwereza mokhuza anthu ena omachitira upandu anzawo komanso mwina kuchitira anthu ena kuzembesa katundu amene pasikazimatisimagulini izi zina zochitika zomwe zinachitika pali magulu ena amapangaso mowa komanso kugulisa kumene ndi osaloledwa daefinolo zomwe zikhulanso kuwonongaso moyo wa anthu nde panali zambiri zomwe zakhala zikuchitika kumeneku tifake tinaona kuti tisikuyenera kumachitika motero operation imene ikachitika kumeneko papezeka zinthu zingapo zimene apolisi so apangali kava zimene pavero pake kuyeneka anthu amene amangidwa panati 14 amamangidwa kucha kwazuwa eti akuyeneka kuonekera ku court komanso operation imene ikupitiramo eti akhuza kupezeka kuti so anthu ena awiri atatu amene andagwidwe tikhala tikubwera nkumaika mtundu wa anthu imene zikuyenera ndipo operation iyo ndiyoti ili pambalambanda alisa kuona zomwe zikuchitika mene apolisi akugwira ntchito yawo tisile kale pomwepo mwina kwambiri achimtere ndiye mwati anthu umene kakupanga mowa mopanda chilolezo akupanga mutethano mukuti ndi zina zimene mukutchulazi nde mpaka ndi ame omwe nkhani ya mowa mpaka na apolisi nonse kuida kutengana chigulu tomononso pa video pasamba njezo mukuguba kumene kumsewu mpaka nonsenu kumene kwa nkhani za mowa ndi zina zotero simungakwanisa kukangata polisi monga tanenera kuti ife apolisi tineneka tigwire ntchito mosatala mulo komanso kugwira ntchito ndi support ya MTF mananenera koyamba kuja kuti sichifukwa chilendo makhala kugwira ntchito limodzi pali nthawi zambiri pakhala mina nthawi yachisankho zija olopakhala mina pali mademonstration olopakhala mapatrols amene timapanga mwina ofuna kuona kuti katundu akuzembesedwa bali kapena imene zamaisa zimene za manepa timakhoza kugwira limodzi ndi azathu MTF zoti sizachilendo yake zikuyeneka tigwire ntchito kuti ntchito igwirike bwino chomwe chingadandaulisa chongoti pogwira ntchitoyo maufulu anthu asatini kapena molakwika muna muli monse zimene zikhoza ngati pali vuto kagwidwe ka ntchito ndi pamene ndikhoza kunena kuti mina malakwika motere koma kugwira ntchitoko malamulo ndisakuti pake mpaka kuti igwire ntchito motere ndipo ngati pali vuto monga mmene ndinenamo pali maungu angapo ayina Independent Complex Commission, Malawi Human Rights Commission komanso mabwalo akhoza
lowerapo nkona dai munapa nalakusapoteka kapena apa munachita bwino motero koma anthu akuyeneka kusangalala polisi ikawandikira isakhale chiopsezo polisi ikuyeneka yayandikire kumene anthu aleketika kusangalala polisi ikatsapa futi nayo chabwino Wanda linanufunso apa Wanda bwana Chintere kumamveka malipoti ndiye timafuna tizibwera pano kuti tikambirane timve zona zenizeni akuti munatulukira kumene ku mbanda midnight ndi chani pakati pa usiku kuyamba kumenya mabuleti makomo anthu kuchola kulowa manthu ena ake kuti anthu nkumadabwaso kuti bwanji anthu akuchita kuchola dzitseko nyumba zathuzi popanda kuti ife tukhuzidwa ndi china chilichonse zimakhala bwanji mukapanga zimenezi zimakhala kuti muli ndi information yochita kuzowa kuti kupita pakuti kapena in the process zimathabe kutheka abe kuti wina wake mwina amenebe sizikunkhuza kwenikwenibe wakhalabe inconvenienced chifukwa chokuti mwina mukuyang'anabe kuti mugwire ntchitoyo tapenta ni chithustu zimakhala bwanji munthu wina nkutheka kuti akhoza kucholedwa nyumba yake koma asakhala kuti muli naye vuto zimene zingachitike chifukwa kuti operation yako ngati imene ikamachitika pamakhala pali zambiri zomwe zachitika ili ndi agulu investigation department komanso amene atimati anti-organized crime amakhala background kuti tikamapita kukapanga ntchito yoteroyo timangozuka lendo mkupita yaye pamakati pachitika ndithu kafukufuku okwanira ndipo mali amene afuna kupitira amakhala kungoziwika anthu amene sakukhuzidwa nawo sagakhale nawo gawo kuti izike kuti apolisi azathu amene tikuyenda afika pamalo pawo amakhala pali intelligence imene ilipo kaso matargeti alipo kale apangidwa sport ngafike munthu amene sakufunika kupeza kuti akhuzidwa nacho operation zimateka panayo chabwino komanso kunkamveka kumeneku kuti kuli barracks Msundwe barracks so far operation imeneyi mwayipezako barracks imeneyi kapena kuzida zina zodesa nkhawa Vambiri titenda kuti operation ikutikadi vambiri zina tinenda kutsogoko koma ifeyo tolikali ofaya tiukwanirisidwa kuti tionesese kuti anthu akhale motetezeka komanso tikupempha anthu kuti agwirizane nafe kupereka uthenga lonse othandiza umene ungapangisa kuti chitetezo chathu mdziko muno chipite patsogolo. Achimtere nkhani ina ndi anthu amene mwamangawo ali mubisa mayina awo simutchula mayina awo efuja no mayina awo ndoziwika koma penanso tinaga ndi maufulu anthu mati mayina achakwaikaso mwina mu news awapezekaso kuti so agasuma kukumbuka nkhani nangati ku area 25 ko kunali nkhani yoti kumavuta kukanengo kuko anthu amapezeka kuti akuphedwa mosadziwika bwino usiku atagwidwa anthu ena kutchulidwa mayina awo mu news anapita ku Independent Complaints Commission kukadandaula mene zinapangisa kuti aitanidwa apolisi ena amene anagwira ntchito imene anthu agwira ntchito yabwino koma amaitanidwa ndipena makhala kuti mina kungofuna kungosungaso maufulu ena ndi ena monga mukuziwa kuti dziko lino maufulu a democracy atuluka koma ndi anthu oti akupita ku court amenenso nditi mayina awo akhoza tinafuna kupeza atatanisoni akhoza kupeza kuti ndi mayina oti ndizobisaso yayo komano penaso maufulu omwewo osangana apangisana kuti mina ntchito zina ndi zina ezeke kuti mina samala mongefe apolisi kuopa pammawa chabwino pali mphekesera zina kuti amalawi polisi mufuna mutagwira Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso amene angokhala kuti president opuma kumene ndena amayang'ana kuti izi zikuchitikazi anthu amakhulupirira kuti ena amene amapereka chitetezo ku chipani cha MCP amachokera ku Msundwe ndi kwa mpinguko ndi munayamba kupita kumeneko kuti mukathane nawo kaya amenewo ndi cholinga chokuti apolisi mtsogolo muno mufuna mwagwire Achakwera tifuna tifunse pano kuti pali mapulani ena aliwonse ofuna kuamanga Dr. Lazarus Chakwera sikani ningano kuti pali mapulani kapena palibe mapulani tikatende kuti inama anthu akamakhula aphikisira ndufulu wawo ndife monga apolisi kuti akuyankhalo paphikisira kuyankhalo mphikisira zabiri ina wanga so
ifeyo tikugwira operation imene ndi normal operation netikuyeneka kugwira malingana ndi information yomwe tinali nawo ndipo ntchito yathu tikugwira mosatira lamulo komanso kusatira zonse zofunikira zimene tikuyeneka tikasafuma kutengera ndi zomwe anthu akunena kapena zinthu zimene ifeyo apolisi tikuyeneka kutifunsa ngati zakale pachifukwa chimenecho tikungogwira ntchito yathu andi tikuyeneka kuchita zimene zikuoneka osati zimene zikukhala mwamsikisinga kuti tikhoza kulakwisa kwambiri. Chabwino tibwerere kwa alendo athu posachedwa pa tipite kwa mtolankhani wathu wanda ku Salima Usman Kaliati amene afuna achizinda Malawi pa nkhani imene yachitika kwa Nsundwe komanso kumpingo kulilongwe. Usman Kaliati mawa bwino otuka bwanji. Ine ofisa kuno Kalimanda kudabino ndikufuna kugenta kuti ngakadani iya ifeso tatuka bwino kuno nkhani itu ndi imene Usman lankhula nda Malawi. Okay, Kavis apa ndi mmodzi mwa Malawi ndifuneke munga yake koma kama nkhani imene ndi kwansi ngali polisi nditu ndito ajisi ngali kumene amene mjanga ndikapo ndani nezina wange ndinawo Malawi. Okay, kuna nkhani imene ndi waiva auti apolisi ndasigari kwansi ya legislation civil 2 million maso muna magamba kendeje tekiko lino ndapata lipano magamba katembende kwa hivi mota ngombe yanga obeza inde ndongo ziva nyine ziva kali muno yerezo jantu no Malawi nazolera kukhala anthu mumasoko sono kuti naso anthu amene mwina amatipeza dziko lino komano ali pafupi ndi anthu daily tsiku ndi tsiku zimapangitsa anthu ena kudabwa komanso zimapangitsa anthu kudabwa komanso kuwapatsa mantha ifo kuti kawirikawiri anthu kumalawi kuno zimazoera kuti asilikali aja si anthu amene angapangire zinthu limodzi ndi munthu wamba chifukwa cha amene amapangidwa matraining yawo nde kwa anthu ambiri ngati nzika za mdziko muno zimatha kukhala ndi mantha komanso machidwe zimatopereka chiopsezo pambiri machibezi monga ngati ngozi chifukwa cha mantha koma kumbali yanga panopa ndimene zinthu zilimo ndekuti zilimo zinthu zitadziko panopa sizilimo chifukwa ngati anthu tikuyenda nawo mkatikati mwathu malo moti kufunika azilongosera zinthu muno bwino mabalaki awo lori kwa ifeso ndikodabwa chifukwa ngati zili choncho ngozi zapansezo sizingalongosoke fandoti zikho zimango chitikachitika chifukwa zinthu zimene tsopanopa zikuchitikira mwachitsanzo ngati zikuchitika kuno kukusalima kuli banja kumene koko anthu amene akungoyendayenda kusakhala bwino lero apopo zilikabe chiopsezo kwa anthu ena kumene. Okay, so this mimi ndimbe ngoma ndi mmoja mmoja kwa mapulizwaji pakena mimi nditika ndimene komaso pakena ndiko mimi kwende iya itathokoza Usman ngakhale alendo ana masakaniza nkhani kombe tiyamikire zimateka ni safi zikomo tsopano tipite kwa achitibwerere kwa Sheriff Kaisi munakamba za malamulo poyamba paja kuti anagwirizana pakti nthambi zimene zinapatsidwa udindo okhwimitsa chitetezo mdziko muno komanso ndithu maborders kumana mwina nkomafunsa kuti malamulo specific amati chani makapanga pa nkhani ya MDF ndi situation yanji imene angalowererepo within mdziko muno kuti mpaka niwo upite kukhwimitsa chitetezo andi akuyenera kupanga bwanji zimene fa pene akudabwa anthu pamenepo kuti kodi ukokosana kumana ndamfutaza what is happening ziko mukambiri wanda so labwino kwambiri pamene asilikali ankhondo amayenera kuti alowererepo mukamvetsa bwinobwino Alfred Chimtere alongosola ndithu momveka bwino kunena kuti operation imeneyi kwenikweni akakhala patebulo kupanga draw kuti tipange joint operation imakhala kuti ili ndani yake enieni mmene ndinalongosola poyamba paja kunena kuti malingana ndi malamulo a dziko ndiye kuti Malawi Police Service ndi amene ali ani yake a internal security pamene asilikali ankhondo ntchito yawo imakhala yonena kuti amapangaso pano overseas muno Malawi komanso ngakhale mwina nchake mmava kuti pena asilikali ankhondo
tikunena pano ena ali kuti DRC ena ali kuti amagwiranso ntchito ngati zimenezo. So pano operation imene amayipanga draw muona kunena kuti eni yake eni ndi apolisi. Koma munamva kutofuna chinteracho kunena kuti amafunika tsopano kuti pakhale kuonjezera ngakhale mukati muyang'ane nambala ya apolisi kuyang'ana nambala ya asilikali ankhondo muona kuti apolisi ndochuluka kwambiri kusiyana na asilikali ankhondo. Apo asilikali ankhondo akamabwera pa joint operation imene ndi apolisi kumakhala kuzapanga beef up strength kuonjezera mphamvu. Koma eni yake operation amakhala apolisi aja monga mmene ananena poyamba mwina ndielezenso ndinanenanso kunena kuti kusiku yamba ayi ine ndema amene ndikulankhula pano kuti ndikungolankhula ndagwirapo ntchito imene ndikukwameko ndapanga nawo ma joint operations ambiri amene amachitika matombo. Chifukwa mzaonanena kuti kumene amapita kukapanga china chilichonse asilikali ankhondo amachoka tiyekeze pano tikunena zakuti Lilongwe lekuti amachoka ukamuzi baraksiko amakakumana mwina kali ku area 3 kuja kumene kuti kupolisiko mwina kali ku area 30 zimene zikusonyeza kunena kuti eni yake a operation ifandi internal security mangana ndi malamulo a dziko. Yes, akaisi ndikudule ndamva zimenezo kuti ano wake operation nda polisi koma ndikufunsa kuti chimene chingachite justify kuti mpaka na apolisi aitane ame wanda afuna ndi chani pamene okay wanda ndimati mwina kuonjezerapo apopo musanayankhe bwana kaisi in terms of mwina tinakanena kuti tizinena kuti risk levels kuti imazikhala level 1 level 2 imene iyi akuluakulu yes fair police tipo ochuluka kuposa MDF but we need the expertise kuti abwera zachite beef up kuoneka kuti kumene kukumwina kwa kunsundwe ndi kwa mpinguku kunali mwina security risk ina yake ya mphamvu imene apolisi amaona ngati kuti they would need backup to amapanga anticipate mwina mwake I don't know kuti ndi you understand qualification tufuna mupange qualify situation imene pakufunika ame. Yes, ndimafuna ndifike pamenepo ndithu ndimayambira kuti ndimafuna ndifika. Chimene chimachitika ndichoonena kuti mabunge onsewa awiri apolisi ngakhalenso ame achintoleta ankakale funso limene matingobwereza kunena kuti asilikali ankhondo ndi apolisi asanafike pojoyinana ntchito yamene amayamba eni yake kupita kumaloko nkuyang'anayang'ana amakhala apolisi kwani internal security issue ndiye akayang'ana tsopano kumeneko timakhala ndi security analysis situational analysis imene imaonetsa kunena kuti anzathu tiyekeze ngati apolisi ndiye kuti amapita awo ma CID ikafika ponena kuti pange involve asilikali ankhondo ndiye kuti amapitaso intelligence kumene kuja mukudziwa ofufuza amene samadziwika kuti akuoneka motani amapita malo aja nkukafufuza. Netsono ndiye kuti apolisi aja akafufuza bwino ndi amang'ana amount of force imene ikufunika yoti igwirizane imene zichita ground paja ndiye akamanyamuka asilikali mukaona unena kuti apolisi akunyamuka akupita wala akupita okha uyenera kudziwa kunena kuti ndiye kuti ofufuza awapatsa information yonena kuti mmene kuti kuku kuli chonzi ndiye kuti bwana amene akuyang'anira operation ija amapanga tsopano determine zida zonyamulidwa asilikali kuti apite kumeneko akaonanso kuti intelligence imene yabwera kumeneko ndiyonena kuti ikufunikira mphamvu zina zoonjezera pa apolisi pamwamba pawo pamene tsono amanena kuti iyi khale joint operation amapita kukauza anzawo asilikali ankhondo kunena kuti mutithandizire chifukwa amene ikuonekera situation analysis yathu tikupeza kunena kuti pali izi zimene zikufunika kuti mutiwonjezere mphamvu. Imene pano momveka bwino kunena kuti pompano tikunena kuti kumene kuja munafunsa awanda kuti akoti achintere mesa kumene kuti mamva kuti kuli msuda barracks kuti maipeza tsono mawu onena kuti barracks okhawo ndakhalanso tikunena ivi ngakhale mbuyo mukunena kuti pena Malawi ife tikuzowerera kwambiri tikumatenga mayina akulu kwambiri onetsa kuti tini mphamvu zochuluka barracks maidziwa kuti makhala either asilikali ankhondo kapena apolisi ndiye ngati a certain quarter in the country angapange claim kunena kuti ife kuno tindi barracks ndiye kuti zikuwapatsa apolisi komanso zikuwapatsa asilikali ankhondo onena kuti aunike mozama kwambiri kumalo kucha chifukwa cha dzina lokhali zikhoza kutheka ndiye kuti pamene patinene panoonena kuti atapita kukafufuza anaona kuti amount of force imene kufunika kunoko ikufunika kuti at least tijoinane zanzathu mwachitwende yankhe kunena kuti army comes in kuzajoinana za polisi malingana ndi report la intelligence imene labwera ngati kumene kukumveka kuti kunoko kuli barracks anayenera kuti asilikali akathandizire pokayang'ana zimenezo zikapezeka zitapezeka ngati sizinapezeke zimakhalanso chimozimozi.
Achimtere ndiye taona kuti mwambapo kwasunde ndi kumpinguku mwajoyana ndi ame ena akhoza mano ndiye mukhale consistent chifukwa sikuti zimene zikuite kukuzuchitika kumene kokha madera ena sizikhoza kuti zikuchitika makakophika mowawo isiyo njowana so maithano wale ndiye mukuyenera what mwayamba chonchi kuti mwayamba kunsundwe ndi kwa mpingu maso ena asamale amene akuphika zimaithano ndi chanjani zipotengera anthu akumatha kuchita estimate kuti kwapita 500 security officers. I don't know who was counting them, but anthu they seeing the heavy presence of anyamata in uniform athu and police and MTF. Bwana Chintere mwaipasa moto zona kuti anthu social media imaonjezera mangokamba zambiri wamonga momoteranenera muja kuti andi mmene kunalili kumeneko kuti anthu ena kumapezeka kuopsezerana kumamenyana kupangira nkhaza ena kuzembesa katundu ndi pamene tinagwira ntchito imeneyi. Ife tikamagwira ntchito makamakaso tikuyeneka kugwira ntchito yolingana ndi momwe zinthu zilili pa Chingereza amati proportionate ndaona kaisi achiyana nenaso zimenezozo komanso tikhale yovomerezeka ndi malamulo legale komanso timakhala kuti tikhale ndi udindo amene tikuchita ntchito yathu ichi nkuonaso kuti ntchito iyi ndiyofunikira ndipo ndiyoyenekera pa nthawiyo zinthu zonsezi zoti ife tazisata popanga operation imeneyi ndipo kupita chitsogolo ikaso tikugwira ntchito moteromo ndipo tizikhala tikugwira mwa transparency anthu kuona ndifake ngakhale zulo titangomaliza ntchito yomwe tinagwira tinatulutsa ripoti yathu kuwuza mtundu wa Malawi kuti adziwe kuti chachitika ndi chani kuti anthu asamangokhala akungomvera mphekesera zimene zikhoza kuwapanga misiri kapena kuwasokoneza. Wanda akulandirani bwanji anthu kumeneko kunsundwe ndi kwa mpingu komanso mukamapita madera ena mukuyembekezera kuti anthu azikulandirani bwanji pamene mukugwira ntchito yofuna kukhazikitsa mtendere komanso bata mdziko muno? Ndamva lankhula anatijoyina pa line amazanena kuti akaona polisi akaonaka army amakhala ndi mantha amakhala odabwa. Ifeyo nditsala ambiri fake mantra tsabete manada polisi ndi abale athu foti ifeyo ndi chikhumbokhumbo lathu ndi kufuna kuthekera kwathu kuti tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach. Ifeyo monga polisi akationa azikhala kuti no azoti akutetezeka more than mmene analili palibe wa polisi osati wa polisi akafika pamalo akhale ngati chiopsezo kwa anthu pamene kupeza mantha. Tikanakondwa kuti anthu aziti akaona munthu wa polisi kapena wachitetezo azisangalala kuti pano mwina atatezedwa kwambiri kuposa mmene tinalili. Mentality imene ndi yomwe asingi kufunika kuti ichitike kuti anthu aphunzitsidwe kuti azidziwa kuti ikati apolisi ndi abale athu sichokera pati ndipo zikenda pati wa polisi ngati pali situation yoti mwina walakwisa monga dananyaonja pali mabungwe ena amene amayang'anira mphamvu za polisi imene zachitikira monga Independent Compliance Commission nachira ja Malawi komanso even makati ena khuzano kupeza upangiri wina ngati aona kuti aphinjika komano ifeyo ndi khumbo lathu kuti timafuna tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach and anthu asamachite mantha asamatope foti apolisi abale athu mmene timanenera nthawi zonse. ndiye nasowa kuchita nakiuza kuti inu apolisi mmakhala ndi njira zanu zobwezerera wina akakhangala kupanga ni zina zache amenewa ndi allegations nditofuna muchitekera le5 mano kuti ayi mene nafunsira Wanda kuti mbuyo mu 2019 munapita umene ukasungitsa bata achinyamata kapena titi anthu ena kumene akasagwiza ndi zotsatira za chisankho kapena chisankho mmene chimayendera ndipo apolisi nzano anaphedwa ena unena kuti ayi mwina iye ngokhala njira yongo basi choncho musaka anthu ena ache kumeneko Chintere. Kunena choncho ndikulakwisa foti makhali imene inachitika imene pali ndondomeko zake zimene zimasatidwa malipoti mbedwa kuza nkhani imeneyo maumboni anatoleredwa ndipo ngatiyo inaleti kuyenda mapita mpaka kubola milandu ni njira imene ingakhale yovomerezeka imene imagwirira ntchito za polisi zingane kuti tipita tizika bila ntchito yathu mongofuna kusana ndi anthu amene sanalakwe ndipo ifine pa malamulo alipo malamulo anthu akhoza kutuma kudandaula kuti apolisi wandiphinja motero ifake ifeyo kagwira kapika ntchito momwe ndanena muja pali ma oversight institutions amene amaonazo ndipo tikamagwira timang'anira maufulu a anthu kuti
ufulu wawo uenda bwanji ukuyambira pati ukuthera bwanji. Chabwino ewa andaswani ndi manga onda zimatheka kuti mwina anthu nkubwera kuza si maipanga nokha polisi mutikapanga ma assessment yanu intero yanu zotheka anthu kukupasaniso matipi kuti kodi chisawawa chimene chikuchitika ku nkhani za migodi mdziko muno sikungakhale joint operation kumene kwa ya polisi ndi ujeni ndi MDF. Do you also get my tips ngati ameneyo kapena that decision ndi yanu is exclusive to you, you're the only one who can decide kuti because anthu ena mazaona ngati kuti malo enaso kumene kukhoza kukhala mwina ma joint operations kulibeko ma joint operations akumaza khala ngati ali malo ena. Yes, maybe we may not fail comment much chifukwa we don't have access to intel memory nayo koma where people are able to see plundering of country resources ngati ma mining area sikungamakhale ma joint operations kumene koko amatatu kupasani matipi bwana. Kwa sababu inakwambia watu ndipo ndi observation yo gwirika kwambiri yomwe mwanenayo voti panapata kugamba vina koma zamigodi zomwe mwachuliramo ndingo nenaponso kuti zimenezo zilipo kale director aku operations timu yawo akupakhala kukumana ndi akuluakulu zachitetezo ngati kambirana zokhudza za migodi. So global, I think that zidwa zonse zimene zikuendera koma ma effort amene ntchito zimene zilipo kale zikuchitika and ikhoza mwina kuzangwa uzano anthu nomwe satani kuti zayenda bwanji global. Chabwino tipite kwa akaisi nkhani imene amadandaula anthu ya polisi kumalawi kuno ndi independence kuti mwina apolisi amatumidwa ndi anthu andale kuti ntchito samagwira maokha ngati apolisi amene kuza pitani kwakuti pitani kwa Msundu pitani ku Mpingo. Nkhani ya independence ya polisi kumalawi kuno mmayiona makapena mmachita assessment mungachita assessment tani akaisi ziko mwambiri ndikopera tumina the greater part ya fusoli amene anga yankhe bwino kwambiri atakukhala anzanga amene akulankhula kuya nkulira polisi koma from the security analysis view imene kuti mbali zambiri zimene anthu ndithu amalankhula kukhudzana ndi mmene polisi imagwirira ntchito. Monga ndanena kale kunena kuti apolisiwa ali ndi commanding element yawo imene imakhalira amapanga follow police act imene inapangidwa ndi parliament. Komanso tena kudziwa kunena kuti apolisiwa akamagwira ntchito amagwira ntchito under the Ministry of Internal Security, Homeland Security amene amayang'anira. Tsopano mutha kuyang'ana kunena kuti ngakhale ame chimodzimodzi ngakhala polisi mupeza kunena kuti iwo ngakhale kuti alogwira ntchito za chitetezo komano ali ndi commanding element yawo imene imatenganso link kapena kuti ndi mgwirizano wabwino kwambiri ndi anthu andale amene lili boma limene likuyendesa pa nthawi imeneyoyo. Izozo ndithu ndi mmene zinakhalira kuti apolisi kaya ame kaya immigration sali independent poti alipotero kupaokhaokha popanda anthu ena amene amagwira nawo ntchito mpaka kuti ministry imene imayang'anira ame ali defense awa ali ministry yawonso ndimene pamene pamabwerera nkhani zonena kuti akamagwira ntchito zawo nthawi zina zikamaoneka ngati unena kuti mwina make sizikukomera anthu polowetsa kumbali ya ukhudzana ndi kaya mwina zandale tisanena mobisanso pano mwina pamene pamabwerera nkhani onena kuti amene zikuonekeramo ndikuti zikuoneka kuti apolisiwa atenga tsopano ma instructions osonyeza kunena kuti apondereze awo monga ngati mwachidule pa nkhani ngati imene kulankhula papayi ndikuti achipani china cha anthu amene munatchulaza kuti pali allegations onena kuti mwina afuna kuti adzamange achakwera maybe tingonena pano onena kuti ndikuti achipani cha Malawi Congress Party atha kuona ngati unena kuti ndikuti apolisi ndi ame pakali pano akugwira ntchito motsatira tsono ma instructions ochokerano anthu andale amene akulamula pakali pano. Awanso akangochoka nkudzabwera andale ena mtsogolomo kamene songakhale mbuyo mujanso ganalija zinaliso zonena kuti zikamachitika zina anthu amanena kuti ama instructions awo amene akuonekeramu sa polisiwa iyayi koma zimene zatengano wakuchipani cha Malawi Congress Party because that time ndi amene amalamula. So iyi imakhala ngati misconception kapena zimene zimachitika kumapitabe kutsogolo magwirizano awo antchito koma kunena zoona zenizeni apolisi kapena asikali ankhondo amafunika kuti agwire ntchito yawo independently and mmene amaphunzitsidwira kumakhala kotero kunoti law enforcement isayang'ane kuti kodi wapanga chinthu chini ndani igwire ntchito moyeneyo ndimene zimakhalira koma tsono izi zimachitika ndithu chifukwa chonena kuti mmene anthu amatha kuonera malingana boma lili kulamula nthawi imeneyo ndi mmene ntchito ikugwiririra.
ndeno apolisi azipanga bwanji makamaka pofuna kupanga deal ndi perception imene anthu akuonera, because anthu amapanga concluding observations based on what they are seeing. Mukutakhala kuti mufuna mwathandizire inu mumapanga studies zimenezi, azitani kuti chithunzithunzi chawo chikhale chabwino m'maso mwa anthu? Ndi nkhani yokhuzana ndi professionalism, ukagwiridwa ka ntchito koonetsa luntha ya kumene amaphunzitsidwira munthu, chifukwa mukudziwa bwino kunena kuti apolisi ndiziphatikiza sungakhala asikala nkhondo kumene munthu akamutenga sikuti amangomulemba lero umene makhalira ntchito ina kuti basi na interview athapa khala pa table pa uyambe kugwira ntchito. Ayi, ndi imodzi mwa ntchito imene malingana ndi amene anayambitsa polisi kalekalero zaka zambuyomo anaganiza kunena kuti ni ntchito yoti munthu azipanga undergo intensive training kumene amakaphunzira kuti ntchito yake agwire motani, kuti malamulo amayenda motani, zonse amaphunzira bwinobwino. Akamasafika pacho ponena kuti akupanga passing out kuti wamaliza, imakhala kuti tsona akutsindikiza kunena kuti uyu tamphunzitsa kunena kuti civilian world imakhala yotere, ndipo ku polisi kumene wabwera kunoko ntchito imakhala motero. Adziwe maliro amagwiridwa ake a ntchito, mandate imene ali nayo ndi constitution, komanso adziwe kuti boma limayenda motani, zonse izi amakhala kuti waphunzitsidwa. Tsono imene imafunikira kunena kuti impase chithunzithunzi munthu yonena kuti akamagwira ntchito azikhala impasho pachizongomati azikhala impartiality, yonena kuti kusakhale kunena kuti iye aipote awale alipo lero tipanga motere awo alipo lero tipanga motere. Ayi, amene kuti agwire ntchito motsatira zimene waphunzitsidwa zija. Ndi njira yokhayo imene ingapangitsa kunena kuti ma-institution onse imene pano apolisi kaame ngakhale za boma ena osiyanasiyana, munthu azingokhala kuti akugwira ntchito imene adaphunzitsidwa moyenerera, pamene zinthu zimaoneka kunena kuti sakukondera mbali nayo. Tipite kunzuzu kwa Bernard Muhone, timalize ndi Wanda komanso achimtere akaisi mulipatseso ndamangani otsiriza tekitiko kulainiku. Bernard, mawa bwino, wadzuka bwanji kunzuzu? Elvis kuno kumsumba ndadzuka bwino ka kumeneko. Kunonso tadzuka. Nkhani ndi imeneyi ikuchitika kwa Msundwe ndi kumpinguyi, koma mwina nkhani kumati anthu akunzuzu akuiona bwanji? Chabwino, ndi anthu awira chamba tutoni ndine aphiri kuno kunzuzu chikutura. So nkhani imene ya maivesa bwanji kani? Nkhani iyi nemene ndikuonera maganizo anga ndoti sizikuyenda bwino, chifukwa munthu ukamapita ku nyumba kwace umayenera uyambe choyamba umufufuzikaye kuti upeze chenicheni, kuti ukamapita kuja ukhale ndi asala yogwirika, osakhala kuti ungopita ndikumakawa kukhala gulu kumutolika kumuopsesa munthu olo ineyo kunyumba kwanga kuti andipeze munthu anthu okwana 10 11 asilikali ndi apolisi kuti andipase anapeze 10 11 more than 10. Aka ndikhoza kudapo kuti ndachita chinthu chalakwika ndi chani, koma choyambirira andipase information akulu mapanga ichi pachifukwa chinthu chitabwera kuno, iyo ikhala nkhani yomveka. Koma kungoti zizizi ndafika kapena anthu 100 kufika kwakuti waphedwa, monga lero lomwe ndamva zoti kwaphedwa anthu okwana kaya ngati, koma apolisi ali. Why the police is doing? What police is doing now? Police ikupanga chani? Malo moti ipange ntchito iyo ikufulipana ndi kulimbana kufufuza munthu oti mwina wachisana peze zifukwa. Choyambirira mpeze munthu zifukwa ndi azimpanga bwino. Azimpanga munthu investigation. Shabwino. Nditi. Ndine Jakumbi Mavero. Ndine John Phiri kuno kumzuzu. Bernard, Phiri wakwamba zakuti anthu aphedwa kuti? Ali anthu aphedwa kuti? Ndamva pa wireless pomwe pakunena pa nkhani kuti kwakuti kwaphedwa anthu, kwakuti kwaphedwa anthu, sizobisaso iyayi. Koma anthu ziko muno tikumva teire timamva kuti kwakuti zitetezo sichili bwino. Chabwino Bernard, pita kwa enawo kuti titsirize programu iyi pano nthawi kupita kumapeto. Chabwino timaize ndiwo wachinyamata choyamba imene wosara bwachi. Ine mpati nkandawire kuchiputula konko. Zikoli unhana chitetezo ndi ziko sili kuyenda bwino. Fuka munthu unganyamuke ngati wa polisi asilikali umeme anthu akulu ngatawiri manje oganiza bwino kumakaseja kumanyumba anthu osauza chifukwa chenicheni kuti tabwera kudoko kuzaseja kuti tofuna chakuti kumakhaubwesa chichokolezo muziko kumene chitetezo sili kuyenda bwino. Mesa ndionda chitetezo mesa. Ya
ngati zimene zoti iwo akuyendera boma londe yayi ndipo apwetekesa kwa zimenezo nde aya sichilungamo ayi ngati liboma kuti likuwatuma zimenezi ayi aya ndiri kuwapwetekesa pamene kunde sichilungamo fomu sungangonyamuka kuti yayi lupita lukasicha makumu osauza anthu kuti atabwera chakuti ini mafama kwamba wangu kumeneko chabwino yavisikilekeza venyeso Bernard tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako. Tipite tiyambe ndachi mthere mumalize programu iyi kumbali yanu akuti ya independence ikuvutani mukuopseza anthu mpaka nakutengana ndi asilikali basi kumachola zitseko zanu mumaliza bwanji nkhani? No, anthu akuyenera tipasi information ya mavuto omwe akumana nawo. Ifeyo mentanira muchafanana chifukwa zimene zinapangisa kuti operation imene ichitike kutera kuma kuti ngambopita andi suti mangopita nyumba wamba ngoti aliyense kumapita ifake nanena poyamba paja kuti pali maufulu anthu amene alipo amene ifenso tinanika kusatira pogwira ntchito ichi. Ife chidwi chathu choti anthu akhale motetezeka komanso tigwirizane nawo tikhale chifupi nawo. So mukutsimikiza pano kuti sizandale zeti? Ife tikugwira ntchito athu posatira malamulo komanso ulo umene tili nawo ofuna kuti madera athu akhale otetezeka. Chabwino achimthere tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pano pa Times, tikuyamikeni kwambiri bwana. Zikomo tathokozanso chifukwa chotiyitana itana. Zikomo. Akayisi nanu tsirizani nkhani kumbali yanu, nkhani iyende motani? Chachikulu ndichonera kuti Amalawi ndikufuna kuti ndazipitira kuti ndimene from a security perspective ndina kuti sichina chili chonse chokhudza zoniitezezo zachilipo mene apolisi kapena asikala nkhondo akhoza kubwera zanena kuti tikupita zikala kutera kuti tifuitaizazokuza kuti mazendeke kuti kungotero kuti zimene kufuna kuti ngazimenezo ndekuti simzakazipeze koma Amalawi zimene azirikira chikhala chonera kuti asikala nkhondo ngapolisi akamangina ntchito zawo ngati zimenezi azipfazira malamulo amene amakhalako mwanganizakala chiterengere kunena kuti asapondereze munthu asamenye munthu angoonetsetsa kunena kuti asikabakhomwa munthu kupota kulongima munthu akatsekula ndikongaseki zimene akufuna ali nazo azipeza amamtenga munthu azikatutuyo ndipo sizikhala zoona kwa Amalawi kuti azinena kuti ndekuti operation isiyabwino chifukwa sinakamane pati kumvaniro agwira zinthu zina zimene anthu onse awagwira amene akayimbira nawo mulandu ndiye chitetezo chimenecho kumaliza ndine kuti mukadzamona munthu atangomona munthu wa polisi kapena asikali ankhondo iye kukaza kuthawa ameneyo ndiye kuti ali ndi vuto kutawako ndine vuto amene alibe vuto angathawe yayi asungeko akhale mpatira onse adziko Amalawi apolisi akafika asikali ankhondo akafika kwenda nkumathawa mungozo ameneyo ndi amene ali ndi vuto osalakwa amathawa. Chabwino tathokozanso kwambiri akayisi chifukwa cha nthawi yanu pano pa Wireless Times. Wanda inu nkhani mwitsiriza motani? Nkhani ziwiri. Choyamba Amalawi tiziwa zimene tikufuna. Sitingamakhale ifeyo tokha kumadandaula yachiteteza sichili bwino. Akabwera anthu oti atithandize ndeti zidandaulaso mukungobweraso bwanjiso anthu amene amasokoneza chitetezo timakhala nawo m'manyumba mwathumu si anthu okuti amachokera kutali ndi anthu timakhala ndi apolisi aja akabwera kuti mwina azatigwirire anthu amenewa cholinga chokuti tikhale ndi chitetezo chimene tikufunacho tizimvesesana. So pamakhalanso pena pake kusamvesesana we want tikufuna kuti tije uchi koma sitifuna tilumidwe ndi njuchi sizingatheke phiri kwena kuti mudusena ndi njuchi kuti mufikire ku uchi. So tiyendize abasa mpata apolisi agwire ntchito yawo ngati tikufuna kuti mziko muno tikhale ndi chitetezo kuti samadandaule. So ngati ife tikudandaula ndi tipange bwanji ifeyo because anthu amene anaphunzira ntchito imeneyi amene tikufuna tikudana nawonso number 1. Number 2 ino anzathu apolisi ndiye nanonse amene mapanga za chitetezo mziko chonde tikamagwira ntchito imeneyi tigwire ntchito motsatira malamulo chifukwa kulimawa losamewala mawa kumaliopa mawa so gwirani ntchito motsatira malamulo kuti mawa usaliope. Chabwino Wanda tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji. Tiyamikenso nonse chifukwa chotsatira programu iyi pa Facebook pa Times 360 Malawi komanso pano pa Times Radio ndi Elvis Owahowa ina ikufikeni lolemba mpaka lachitatu sabata la mawa. Pitirizani kumvera Times. Amalawi Kulinji no
kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blandaya Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotira kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesti yaodija chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji